Kamu pernah lihat gak live seperti ini? Kamu mau live kamu lebih meriah dengan efek suara kayak gitu? Sini aku kasih tahu caranya. Kamu pilih fitur sempurnakan. Yang ini untuk ubah suara kamu menjadi seperti chipmunk, robot, bergema, dan lain-lain. Dan yang ini untuk efek suara tambahan seperti bersorak, hore, tertawa, cium, dan lain-lain. Ada satu lagi supaya live kamu nggak boring. Kamu juga bisa tambahkan musik. Dengan begitu live kamu bakal lebih seru dan meriah. Follow untuk tips lainnya dan klik link di bio untuk dibimbing agensi.